Jual mesin kan Samsung Galaxy S9 Plus. Ini IMEI mesin. Minusnya ini saya pegang rasanya selalu anget. Jadi saya liatin temperaturnya. Nah, ini temperatur 43, 44, 46, 41, jadi naik turunnya segitu. Jadi rasanya kalau dipegang itu anget. Rasanya selalu anget. Untuk yang lain normal. Mulai dari sinyal, kamera dan lain-lain normal semua. Cuma minusnya ini rasanya ini tak pegang ini anget. Itu aja. Terima kasih.